איינער פון די ברייט באקאנטע ליובאוויטשע משפיעים איז געווען ר' מענדל פוטערפאסער, ער איז געווען א געליטענע איד פון סיביר, יארן געווען אין סיביר, אסאך מיטגעליטן דארטן, עס איז דא אסאך שטארקע ווערטער פון אים, מעשות, איינע פון די זאכן וואס ער האט פארציילט ווען מען האט אים געפרעגט ווי אזוי ער האט געקענט דורכמאכן די שווערע סיבירישע יארן און זיך געהאלטן באמונה און זיך נישט געבראכן קיין מינוט, האט ער פארציילט אז ער איז געווען א יתום, זיין טאטע איז אוועק ווען ער איז געבוירן, ער האט קיינמאל נישט געזען זיין טאטע. זיין מאמע האט אים גענומען אמאל ווען ער איז געווען אזוי אלט בערך אכט יאר, איז געווען דארטן ווי זיי האבן געוואוינט איז געווען א מענטש, ס'הייסט אויף ענגליש א tight rope walker, מען walk ט פון איין בנין צום צווייטע בנין הונדערטער פיס הויעך, אויף אזא דינע דינע שטריק, און מען דארף זיך אזוי באלאנצירן איינס נישט נישט צו פאלן, און עס לויפט זיך צאם אסאך מענטשן, ס'איז א קונץ, מען קוקט עס צו. און דער ר' מענדל האט זיך אייביג געטראכט, און ער פרעגט פון זיין מאמע, מאמי פארוואס פאלט ער נישט אראפ, ער האט נישט מורא? וויאזוי האלט ער זיך? האט אים די מאמע געזאגט איך ווייס אויך נישט, לאמיר אים פרעגן ווען ער קומט אראפ, אויב וועט ער אראפקומען. שוין, ער קומט אראפ און די עולם באפאלט אים דארטן, און די מאמע גייט צו און די מאמע פרעגט אים, ווי אזוי מאכסטו עס? וואס טוסטו נישט מורא צו האבן? האט ער געזאגט א מורא'דיגע שטארקע יסוד, האט ער געזאגט אזוי, ווען ער איז אויפן שטריק, ער גייט ארויף אויפן שטריק, קוקט ער אויף די אנדערע עק, ער מאכט זיך אזא פינטעלע ווי דארט וויל איך אנקומען, און א גאנצע צייט קוקט ער דארטן, ער קוקט נישט אראפ, ער קוקט נישט ארויף, ער קוקט נישט אין די זייטן, און אזוי האלט ער זיך א גאנצע צייט קוקנדיג ווי ער וויל אנקומען. נאך מער האט ער געזאגט און טיפער פון דעם, ווען ער קומט אן די אנדערע עק ווי ער האט געוואלט אנקומען, דרייט ער זיך ארום און ער גייט צוריק, ווי אזוי דרייט ער זיך ארום? זאגט ער, אין מיין קאפ, איך מאך צו מיין אויגן און אין מיין קאפ picture איך ווי איך זעה דעם פינטל ווי איך וויל אנקומען, אפילו איך זעה עס נישט במציאות, בין איך זיך מצייר ווי איך וויל אנקומען, און אזוי קום איך אן. איך געב א שפרינג, איך דריי מיך ארום, און איך טראכט, דארט וויל איך אנקומען, און במילא פאל איך נישט און איך האלט מיך. האט ר' מענדל פוטערוואסער געזאגט, אין מיינע שווערסטע יארן, פון אלע זייטן זענען געפאלן, כ'האב מיך געהאלטן מיט אמונה, ווייל כ'האב געוואוסט מיין תפקיד אויף דער וועלט, איך בין א איד און אזוי גיי איך מיך האלטן, אפילו כ'האב עס נישט געזען במציאות, האב איך זיך מצייר געווען אין מיין קאפ, ווייל דאס בין איך און דאס גיי איך זיין און דאס איז מיין תפקיד אויף דער וועלט. ס'איז אזא שטארקע הוראה. כ'האב געלערנט די וואכעדיגע סדרה, די אייבערשטער רעדט צו משה רבינו, די אידן זענען אין מצרים, ס'גיסט זיך דארטן, עבודה קשה, ס'איז די גלות הדעת, אלעס איז געווען אין גלות, די דעת, די מענטשן, ויאנחו בני ישראל מן העבודה, ס'איז געווען אזעלכע סבלות מצרים, און דער אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו גיי רעד צו די אידן, דער אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו א שטארקע זאך, דו ווייסט, גיי זאג זיי אז איך גיי זיי טראגן צו א ארץ זבת חלב ודבש, און נישט נאר דאס, וינצלו את מצרים, פאר מען גייט ארויסגיין וועט מען בארגן פון יעדעם איינעם געלט, וועט מען די כלי כסף כלי זהב פון שמלות, מען וועט אויסליידיגן די מצרים, און אזוי וועט מען ארויסגיין. וואס דארף דער אייבערשטער דאס זאגן? דער אייבערשטער זאגן איין זאך, מען גייט ארויס, ס'איז גענוג, מען איז דאך אין אזעלכע שווערע צייטן, וואס פעלט אויס די אלע אימעדזשן וויאזוי ס'וועט אויסקוקן ווען מ'וועט ארויסגיין, וואו מ'וועט אנקומען, זה ארץ זבת חלב ודבש, מ'וועט ארויסגיין מיט אסאך געלט, גאלד און זילבער, מ'וועט אויסליידיגן מצרים, וואס פעלט עס אויס? דער אייבערשטער וויל געבן פאר די אידן די וועג וויאזוי צו טראכטן ווען זיי זענען אין מצרים, דו זעסט אזא שווערע צייט, נאר צרות, מ'האט געהארגעט דארטן די זכרים, ס'האט זיך געגאסן בלוט, ס'איז געווען געפערליך, די סבלות מצרים דיך נישט מ'קען עס ניטאמאל אראפלייגן וואס מ'זעט אלץ. דו ווילסט דיך מחזק זיין די שווערסטע צייטן ווען דיין אויגן זעט אנדערש און ס'איז מלא פחד? imagine דיך, מ'זיי דיך מצייר, טראכט וויאזוי ס'וועט אויסקוקן וואו איך וויל אנקומען. איך וויל אנקומען צו ארץ זבת חלב ודבש. איך וויל ארויסגיין פון מצרים, ס'וועט זיין גאלד און זילבער, איך וועל זיין רייך. דאס וועט דיך געבן, אפילו דו זעסט עס נישט יעצט, זיי דיך מצייר במחשבתך, דאס וועט דיך געבן די חיזוק און די כח אין די שווערסטע צייטן, אפילו די מציאות זעט אויס אנדערש, קענסטו זיך מצייר זיין וויאזוי ס'וועט אויסקוקען, וועט עס געבן חיזוק פאר יעצט. משפחת רובאשקין, יעדער געדענקט פיר יאר צוריק, נישט מער ווי פיר יאר צוריק, ווען די טאטע האט זיי גערופן זאגן איך בין ארויס, זאת חנוכה, איך בין ארויס פון תפיסה, ברענג מיך מיינע קליידער, ברענג, קומסט מיך אויפפיקן ברענג מיינע קליידער, וואס האט די משפחה געענטפערט? דיינע קליידער ליגן אין קאר, פון די טאג וואס דו האסט דיך אריינגעזעצט אין תפיסה האבן מיר אייביג געהאט די קליידער ביי זיך אין קאר, פאר די מינוט וואס דו גייסט אונז רופן אז דו ביסט ארויס פון תפיסה, אונז האבן שוין א גאנצע צייט געזען ווי דו קומסט ארויס פון תפיסה און אונז האבן צוגעגרייט דיינע קליידער. יא, דאס מיינט אז מען לעבט מיט א בילד וואס איז אנדערש פון די מציאות, ווייל די כח הדמיון איז מורא'דיג שטארק, ס'קען דיך נעמען אויף א פלאץ וואו דו זאלסט האבן חיזוק אפילו די מציאות איז אנדערש.